Tugot, Tinapalabas. Tinapalabas, iti panagawid kumandala kay Ignas Cangardo. Nakangeg dagitoy iti kanal buong. Maysa negosyante tinapapatay, iti nasao a lugar. Iti daytamot lagun daway, impakamo ni Brando ti panagbaligi na anang patay, iti nasao a negosyante. Nakunamot ni Lindon ngad addan apumintas ti taray ti negosyo da, gapo iti dayta napasamak. Iti sabali a bangir, nakuna ni Diana kani Doña Dolores, asapulen na ni Ruben. Tay sulangan tinamnamaan na ang makatulong kan kuana. Nakunamot ti Doña iti bagina, ngagsaysayang laang iti oras ni Diana. Kabayatan na, agsarsarita dala kay Ignas Cangardo. Itagagayem, denggen nyo tituloy, tinubela tayo anapaulwan. Tugot! Tinapalabas! No kayat mo ti tumulong kadagiti pan nakabagi ti lintag. Bayabayam laang ida. No kas pangarigan, taad na mapasamak nga engkwentro. Mawatan kayo, iti kayat tiyuasawan, Tata Ignas. Gardo, naskun ama ilamang tilangam. No kasapulan amang limlimo ka. Aramidam. Pagsayaatan iti beneg dagiti otoridad, deto nga aramidam. Huwag Tata Ignas. Awanti sa bali nga ramidak no diti tumulong. Amok adakil ti pakay na ganti grupo ni Lindon. Kadagiti mapaspasamak ita krimen. Kanayon ko nga ibaga ti panagan-anad mo, Gardo. Huwag Tata Ignas. Katagyaman akin ka. Gapo iti kanayon apan ang palagip mo kanya. Ang mga namalabsam ti aginom iti arak, Brando. Saan pa analpas ti trabahom? Pasensya kan, boss. Kaya't ko larag-rag sa akin ti bagay. Adada makapanunutak iti nasayaat noon nakainumak iti ara. Aniya. Di ka madanagan, boss. Planadon ti sumarunong aramidak. Inton bigat mo dlaeng. Agtignaya kon. Namnamag detang imbagang Brando. Dakkel ti panagtalag ko ken ka. Wan, boss. 100% amaramid ko na imbag ti trabaho. Nang runa ket dakkel nga uminto, tited mo kanya. Numalpas ti trabahom, nayunak tupay ti umentom. Boss. Ama munak matan, sana ka naimot no may papan iti day tabanag. Basta maaramid mo anasaya ti trabahom. Wow. Nagmayatin na dang ganda itang imbagam, boss. Agyaman ka, gapo ta sana napukaw ti panagtalagkukan ka. Gapo iti inaramid mo iti kalabas. Boss Lindan. Nakalibas dadayana kan Doña Dolores gapuken ka. Tilang nang punas iti pungtot ko ken ka. Kasapulan ka amang likidar kadagiti siit iti negosyo. Ha? Amok ngamin ti garaw mo, kas may sa ahitman. Iswa kasapulan kalatta iti grupo ko. Mayat na ito'y apartan, Lindon. Nakastrikan ti droga, kadagiti nagduduma lugar dito'y probinsya. Kaya't nasawan. Mayat ti panagayos ti kwarta, ngagturongkan ka. Gapo day tayo titulong mo, Ninong. Saan ko amaaramid ngagmay-may sa daytoy a negosyo no awan ka? Basit lahat ba nagday talindon? Sanak to pa mapan? Nalakala nga trabaho day ta. Basta da kwarta. Sana pa ti kwarta, Ninong? Itapay, tadamanen sumsumrag kanyak? Ado ti mabalin ko nga aramiden babaen iti kwarta. Talaga, Lindon. Ken si Kaitan, ti may isa kadagiti big time a sindikato. Nabaknang kan. Ninong, Wan gayam, Lindon. Imayak dito'y mansyon mo. Gapo ta kayat kutagkid daw manan kan ka. anya ti kayat mo akid dawen kanyak, Ninong? Kwarta? Sana kwarta de kasapulat, Lindon. Anya nga rod? Kasapulat.
Dagiti nagtataer, bodyguard mo. Aniya? May paayan na ka di, iti uray dua bodyguard mo. Sana parikot dayta ninong. Mangkita kan iti kursunadam kadagiti bodyguard ko. Agyaman ak lindon. Saluyot ti sidaan, manang ansing. Wen, Dolores, naimas day ta. May saka dagiti paborito kasi daan. Diyak kayat ti mangan, karni ti kayat ko. Aya, Inaldawan natang tilutlutwa masidaan. Saan mo't anaimas? Awan ti ramraman na. nakararti ka mo't, Dolores. Agsidanto pa'y ni Diana ang anak mo. Naipas ngay abak nang ni Diana ngam kayat na tagsiday tinatang. Ha? Imbag kumamat no jak ammo tinagtaudam. Agpada tamot la marigrigat. Basta diyak kayat asidaan deta saluyot manang ansing. Ala nga raw, pumanaw ka ditoy. No di mo kayat timangan ni tinatang. Salbag ka mo't. Awanan ti sabali asidaan tayo dito'y away. Adayo ti ili dito'y. Iso asaan kan nga agpili pahi iti sidaan. Kayat ko ti agsida iti naimas, Diana. Agsakit ti tiyan ko no pasig anatang ti ipapaunag ko. Adamat kwartata. Ison to ti igatang ta iti naimas asidaan. Mama, saan tapay ang mabalin arumwar dito'y? Agpaggadla ang tibiyag ta. Anya nga rod ti aramiden ta dito'y balay ni manang ansing. Arig na nakapupuktan dito'y gaputa saan ta maaramin ti kayat ta. Mama, Kayat kon ti rumwar. Mapanak gumatang iti kayat ko akanan. anya? Jak kayat ti maikan dito'y balay ni antim nga ansing. Ay, nagrugit ti aglawlaw! Iw! Nalawa ti masakupan dayto nga ili, Diana. Ado ti barangay na. May nga oras ti dalya sa atin. Manipod iti lugaran nagtaudan niyo. Anti ansing? Di kagdanag. Naulimag ti barangay may. Sana basta makadanon dito dagiti buyot ni Lindon. Awan ti rumba nga pagdanagam. Natalgad kayo dito balay. Sakbay nga agdakiwas ka tapno sa pulam ni Ruben. Palamiisem pa ti sitwasyon. Wen, anti. Dayta talaga ti planok. Iso akabayatan nga adda kami payla dito'y poderyo. Kaya't kayo atulungan iti panagmula yu iti natang. Wenno iti panagtrabaho yu iti kopraan. Anya, ay, amangan numabannog ka laeng, Diana. Saan, anti? Basta isuro yu laang kanyak no anya ti rumbang nga aramidag. Maragsakan na kiti day tangay bagam. Tinawid mo ti kinagagat day di papam. Ure no may sanabak nang agtrabaho latta. Kaya't kumata mapadasan tikas iti aramidan idi ni Papa, anti. Mala, inton bigat matlaeng. Kuyugan nak nga ro da mapan ije kopraan. Kalpasan day ta, isuro kang agmulay tinatang iti aglawlaw ti balay ko. Makamuka no niya ti kayat mong aramidan, Diana. Siyak, bastag talinaudak dito'y balay ni Antim. Diyak kayat ti mainitan. Mama, kaya't ko ti sumurot kan ni Auntie Ansing ije pagkupraan. Tulungak iti trabaho na. Di ka lagbain iti kastang aramidam. Baknang ka, ngaming kakit din agparparigat ngagtrabaho iti kupraan. Saan amay bagay kan kadayta? Mama, Di mo ko maliplipatan nagtaod ka iti baknang a pamilya. Rugrog-itam lang ti imam ngagtrabaho. di ka agsaw iti kasta, Mama. Kaya't ko asursurwan ti sabali pa'y at trabaho. Kan maysa, kaya't ko atulungan ni Auntie Ansing. Kaya't kumutiag dakiwas. Ngam limitado amin agaraw tayo, Tata Ignas. Maawatan ka, Celia. Adapay nabatbati a kwarta kanyak. Kaya't ko mga aramatan para itibasit a negosyo. Ha? Kaya't ko ti tumulong kada kayo. Iso na panunot ko daytoy. Anya mat a negosyo tinapanunot mo, Celia. Kaya't ko ti agisursur iti nateng, Tata Ignas. Ha?
Mayat dayta na panunot mo. Basta saan ka unay nga umad-adayo. Gaputa ag paggad ti biyag mo. Amok day tata. Mapanak aglako iti nateng kadagiti nagduduma a barangay. Manang, magustuak din na panunot mo ang negosyo. Kastay di tar aramidak, agi sursurak iti lakok anateng kadagiti barangay. Wan Alona, awan mo't nga minan ti sabaling aramidat. Iso ana panunot ko ti aglako. Anya ti ko na ni tatang idi nagsarita kayo. Umanugot iti kayat ko apa naglako. Basta kano sa anak nga umadayo. Nasayaat nga rod no kasta. Kaya't kaatulungan nga aglako. Gaputa kabisado kun dayta. Ngam adamot ten panggadak. Nagmayat ko mga agpaiso. No agkuyog tama pan aglako iti nateng, Alona. Wen ko maamanang. Saan mo't amabalin nga agikatak iti trabaho. Gaputa siya klaang tinamnamaan ti amok. Akat kaano nga iti panangirugim nga aglako? Iti kabiitan a panawan. Isuro pa'y kanyak ni Tata Ignas, no sa dino ti pagangkatak iti nalakaan nateng, amabalin ko nga ilako. Wen manang. Ado ti amo ni tatang apagalaan iti nateng. Patsak ang nalakalaang iti apaggatangan. Agan nadak lang iti panagpaliw iti aglaw na. Nas ka na natanang amin agaraw ko. Tapno sana ka may sagma. Dito'y alugar ti pakakit kita kadagiti kakadwa ni Brando. Agpaspasara ka. Parang makita kita. Turun dito, kakadwa. Ada din ka nga grupo na kita tutubo. Sa bali ti lang ada. Bangat da kita mabayin. Matanagan. Ada dua lalaki ngay masidag ka dakwada. Nagturo din dagiti awanan bayin. Madlaw nga da nakasukibot apaltog iti bakrangda. Nawaya da lang agdakiwas iti daytoy alugar. Sigurado kan, akayat mo ti aglako iti nateng, Celia? Wan Tata Ignas, magagara na kun atumulong kada kayo. Sige. Addi amok apagalaan ta iti nalakaan nateng nga ilakom. Nasayat nga rod no kasta. No makalako ak, igatang tayo iti masapsapul tayo dito'y balay. Nagsaya at kalakid din aya, Celia. Pasig apagsayaatan ti pampanunutam. Tata, Ngala, umay ka. Yamam mo ka iti pagalaan ta iti nateng nga ilakom. Auntie, anyat araramidan dagiti lalaki iti saan unay nga adayo. Umuli dagita itiniyog. Sa nga tanda dagiti naurno nga tuba. Tuba? Wen kaanakan. Jay tuba amaala dagiti umuli a lalaki. Iso ti aramidan da nga arak. Kasta ka di, auntie? Wen Diana. Iso ti pagbiyagan dagiti daduma at tao dito lugar may. Nagagat dagiti tao dito. May parit ti sadot. Kasta gayam. Ti sadot dito yayan may. Awan ti karbangan namangan. Kas kumakin ni mamam. Jak kuman pakanan ka. Gaputa nagsadot. Anya? Angam gaputa ipag ko. Jak latan ni mimutan. Takaasimut. Nakaraman lay ti kinabaknan. Di na namuat alyawan. Tinagapgapuan na. Surutot tiban ang nagluganan dagiti dua lalaki. Ngay masidag ka dagiti agtutubo itay. Nalapit at drogati inyawat na kadagiti babaro. Agturong kami iti daya apaset ti kalsada. Agin inot nga agpapaigit ti Van. Agpating kaaklangan ito'y. Narigatan. Ang mga numadlaw da sursuro da kita. Anya nga tati aramidem da iti lugar. Nagado apakanan iti igit ti kalsada. Paliiwak na tayo da. Kumusta ti pagnam, Brando? Boss, ang mga nojak may patungpal ita ti plano. Anya ti kayat mo asawan? Nagbalo ti plano, boss. No ipatungpal ko ti plano kita. Ang mga nagkibalta. Anya? Ato ti nakabantay a bodyguard ti target ko, boss. Saan ka basta makapagtignay?
Aniya? Baknang mo ti target ko, boss. Saan na basta-basta dagiti bodyguard na? Jak makaala iti napinta sa gundaway. Tapno may patungpal kung timang likidar kan kwa na. Ala, adagan ka day Brando. Baliwam tulaangan timang likidar iti target mo. Wan, boss. Di kagdanag. Mabilbilang ang daw na. Sana nga agsardeng. Aging gajak makakita iti napintas akan ito. Sige, boss. Bye. Bye, Brando. Uy, sabagay. Husto ti pangadang ni Brando. Narigat ti agbasak-basak. Iti kanito nga agbaligi ni Brando. Nalakalaangan ang makastrek ti negosyok at droga iti dayjay a lugar. Awanton ti agbalin atubang. Anya day ito inyawid mo, Diana. Tubatin yog, mama. Mabalin mo nga inuman akastana. Ew! Jak kayat nga inuman day ito ato ba? Agsakit lati tiyan ko. Anya? Saan mo ta nagsakit ti tiyan ko itain minumak, mama? Mawaw kami itay kan ni Auntie Ansing. Kat tubatin yog ti ininom mi. Sigo da na jak kayat ti uminom iti tubatinyog. Imported a wine ti kayat ko nga inuman. Ay, Dolores! Di ka mamagin tatalos. Pangalami ti imported away, dito'y away. Mapanak gumatang ijay sentro. Ay, kadmapan ka na. Nakararti ka, babae. Ay talaga rumwarak. Gatangak amin na kayat ko. Makamuka. Manmano ti lumabas sa pagluganam dito'y away. No kaya mo, magmagna ka aging kay jaigit ti kalsada. Mama, saan kumamat anatangkan ti ulom? Saan ka arumrumwar? Baybaya marumwar ti inam. Di mo lapdan. Agbabawin tumot laang dayta. Anya ti kayat mo asawan nga agbabawi ak manang ansing? No agmay saka magna. Ngagturong ijaigit ti kalsada. Andamang sabat kun ka. Anya, sino kumatimang sabat kanyak manang ansing? Rapist! Wak! Anya ti aramiden ni Doña Dolores iti dayta ana ibaga ni Bagat Ansing. Gagayem, di uliwayan na denggen, di tuloy, tinubela tayo anapaulwan. Tugot, di napalabas. Nobela ni Sagani Yalong Bulyeser, ken iti mo direksyon, Virgie Paclay. Musika ken computer recording technician, Dante Martinez. May sapay asagot kada kayo, TMBBC Drama Production Center, iti DZWT 540. Ken daytoy ng estasyon. Agyaman kami, itin kay Panang Tarabay.